Kɔc tɔ̈ ke ŋot prayer bï jɔ dɛɛr, awël kɔc tɔ̈ ɣöt. Käkuɔn yuk looi ëbën, ayuk lieu thok lɔn, ku thöl kek lɔn. Ku tääu thöny abuni, thöny Mary, lɔ̈ŋ ku gɔl. Nhialic pïïr. Lɛ̈ŋku. Nhialic pïïr, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ku jɔ leec yïn Nhialic de kɔc cä piɔ̈u, ke thɛɛr ke thiëëc cï wɔ ke ɣet thïn yïn Nhialic. Aye wɔ yï dhuɔl lɛɛc yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Në thiëc kɔ̈k wala jic, në guiir cï wɔ guiir Bɛ̈nydït kɔc kuɔl në kärɛc kɔ̈k. Ba ye lɔ̈ŋdan ë ba piŋ yïn Nhialic de kɔc de piɔ̈u. Athiëc wɔ yïn në ye thaa yïn Bɛ̈nydït. Ba tɔ̈ wën wɔɔk, ku ba riɛldu bɛ̈ny në weyiic Bɛ̈nydït. Bɛ̈n miɛtdan ë piɔ̈u Bɛ̈nydït buk looi në yïn, ba tɔ̈ në weyiic yïn Yakoba. Wɔ ya ŋɔ̈ɔ̈th ke yïn bï wɔ piŋ, ku yïn buk leec në rin wär rin kedhie, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Kë bï wɔ tën të cï wɔ ye luɔi arëët. So, kë bï wɔ ba lueel, uncle arɔ̈ jɔ jam ëlä. So, kë bï wɔ raan cɔl Akuɔc, Akuɔc bï rɔt jam. Akuɔc ë cɔl Akuny Kur Akuɔc, man Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r. So, a jɔt nɔm, alui graduate university, jamia. Athoŋ Arabi jamia. So, acï jɔ thök, yen ka deŋ ë lɔ̈ŋ, ë Thanksgiving ë lɔ̈ŋ alai, cïn thök ë run kɛn wany tɔ̈ en keek ëbën. Raan ë kueen en, ë paan Alɛk, mony Alɛk. Ë cɔl Gäräŋ Atem, Gäräŋ Atem Gäräŋ. Ë mony Dhiɔɔk, paan Ayïk. Gäräŋ Atem ajɔt Akuɔc 207. Gɔl 207 agut cï mɛn ke 16 years, ë run ke 16. Yen ka gɔl en ke kueen ë dhaman agut cï mɛn. So, ë Gäräŋ Atem kan ëkën. Raan den buk maar ë därë den, buk kënë jɔt nɔm, ku raan kueen en ë mony Agäu. Ya gän yen den paanë, ë cɔl Gäräŋ Col, Gäräŋ Col Makuac. Ŋicku aloi thiëëk pan Jiëŋ wok atɔ̈ ëbën, aye raan tɔ̈ ke nyan ka cï jɔ bɛ piŋ. So, yen ke loi kën. Na cï kënë cï jɔ thök, ke ka buk jɔ dhuɔ̈k Bible, ka kanitha ye gɔl lɔ̈ŋ ke cï Bible ye kueen. Bible dan bï wɔ wën ye tɔ̈ ba kueen. Atɔ̈ në buŋ de Lek thɛɛr yic. Atɔ̈ në buŋ de Melik rou. Buk gɔl në cök dïït ë rou. Gɔl ku jɔku në cök thiinë, agut bï la thök ë cök 10. Ee buŋ de thoŋ de Apanda. Aba kueen ku aba jam piny. Acï gɔ̈ɔ̈r nɔm ku lueel Elija aleer paannhial. Na ɣɔn, ë kööl bï Bɛ̈nydït Elija jat nhial në kɔɔr bɔ̈, go Elija lɔ keke Elica, lek Gilgal. Go Elica yɔ̈ɔ̈k an, Dɔm ënë, yïn läŋ, Bɛ̈nydït acä tooc Bethel. Go Elica lueel an, Yïn cï kueŋ në rin ke Bɛ̈nydït pïïr, ku në pïïrdu, yïn cä bï puɔ̈l, agoku lɔ Bethel. Go wɛ̈t dït ke Nhialic nu në Bethel, gokï lɔ tëde Elica, ku yöökkï, Ŋic nɔn bï Bɛ̈nydït, Bɛ̈nydu nyaai në yïnɔm në ye köölë. Go lueel an, Aŋiɛc, miɛ̈ŋkë. Na wën, ke Elija yöök Elica, an, Elica, dɔm ënë, yïn läŋ, an cï Bɛ̈nydït tooc Jeriko. Go lueel an, An cï kueŋ në rin ke Bɛ̈nydït pïïr, ku në pïïrdu yïn cä bï puɔ̈l. Gokï lɔ Jeriko. Go wɛ̈t dït ke Nhialic Nu në Jeriko, gokï bɛ̈n këde Elica, ku yöökkï, yan, ŋic nɔn bï Bɛ̈nydït, Bɛ̈nydu nyaai në yïnɔm në yeköölë. Go bɛ̈ɛ̈r an, aŋiɛc, miɛmkë. Na wën, ke Elija yöök Elica, an, dɔm ënë, yïn läŋ, yïn cï Bɛ̈nydït, an, cï Bɛ̈nydït tuɔɔc Jordan. Go lueel an, an cï kueŋ në rin ke Bɛ̈nydït pïïr, ku në pïïrdu yïn ca bï puɔ̈l, aguɔ lɔ, agoku lɔ kaarou, goku lɔ kaarou. Go wɛ̈t cït ke thiërdhïc lɔ Jordan ë kecök ëya. Gokï Elica, ke kenë Elica kɔ̈ɔ̈c ë kir yɔu, ku kääc cït ke thiërdhïc tëmec. Në ke ke määth, na wën, ke Elica ë ke nöm lupɔde, ku dolic, ku jɔ pïu yupic. Go pïu ke yiic tek ëtɛ̈ɛ̈n, go Elica kekë Elica tem kerou, tëkï ë ril. Na wën, acïk tem, ke Elija yöök Elica, an, liep, kë ba luɔ̈i yïn, të ŋoot en ke kënë guɔ nyaai ëmɛɛn. Go Elica lueel, an, yïn läŋ, tɔ̈ yan yɔ̈ɔ̈k, biäk dït ë wëi, bïk nu në yaguɔ̈p. Go Elica lueel, ee yïn cï kërilic kɔɔr, ku na wɔ yen, ë nyiɛɛi ɛn, ke yïn löm, ku ba yɔ̈ɔ̈k, ku na ca yï bï woi, ke yïn cï abï yök. Yen cït abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kan ee wɛ̈t ë Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr, an bï rin cï kan lɛ̈k wek, an, acɔl Rachel Acol Ajak, an gam Yecu Kërtho ke Duŋdiɛ̈. Bible dan bï wok nïm cït ëmënë, ë la nhial ë ler Elija, Elija nhial ɣɔn jiël en. Acï gɔ̈ɔ̈r Bible yic, ke kɔɔr en bï Elija bɛ̈n jɔt, en bï Elija bɛ̈n jɔt, le nhial. Na tɔ̈kï kenë Elija, ke Elija aye nïn kenë yen, ku aye cath kenë yen. Na lueel Nhialic ë kuur jɔt Elija, go Elija lueel, yïn, wok lɔ wën yïn, ë le yïn thïn. Go lueel, ka cï bï lëu. Na wën, le tïŋ ke cie päl, ai la lac ëtök, ai nïn ëtök, aŋu loi ëtök. Go lueel, an cï Bɛ̈nydït acä tooc, ba lɔ Gilgal. Go lueel, wo bï lɔ tök. Go kɔc ke Nhialic lɔ bɛ̈n, bï ku lueel, ayïn, raan cath kenë yïn ŋic nɔn adë ke yɛn abï Bɛ̈nydït abï nyaai. Go lueel, ka ŋiɛc miɛmkë. Gokï bɛ rëër. Na bɛkï bɛ tɔ̈, ke bɛ Elija bɛ yɔ̈ɔ̈k, ku lueel an, lɔ Jeriko. An cï Bɛ̈nydït acä tuɔɔc Jeriko. Go lueel, wo bï lɔ tök. Lekï tök, ku lekï rëër. Na bɛkï la rëër ëtɛ̈ɛ̈n, go bɛ lueel, an cï Bɛ̈nydït acä bɛ tooc, an la Jordan. Go lueel, wo bï lɔ tök. Awën ke jël thiëc, ku lueel, yeŋu ye kɔɔr yïn, yïn akuany cök ku ɛn jël? Go lueel, ee biäk de pïïrdu, ënë ka kaar ba wɛ̈na, të jiël yïn. Go lueel, wo, yïn të le yïn awoi ke ajɔt, ku ca tïŋ ke ajël alë, ke ka ba yök. Ku na kën a tïŋ, ke ka cï bï yök. Ëtɛ̈ɛ̈n acï jɔ jäl, jɔkï kɔɔr bï ke kiir them. Go Elija, go pïu yupic, pïu ke kiir. Ku tënë tït ake lök në baar nɔm, cït ke thiërdhïc. Athkë bɔ̈, gokï daai keek ke tet. Awën le pïu yupic, acï bɛ̈n dek cï ril, ku lip pïu cï thuu tëden. Ajɔkï lɔ lɔŋ tui. Ke Elija yöök Elija ku lueel, ɣɛn abï jɔ jäl ëmën. Go yɛn, të bän jäl alë, ku ca tïŋ, ke kë kɔɔr aba yök. Ku na kën a tïŋ, ke cï bï yök. Elija bɛ̈n jɔt. Acï kɔɔr jɔ tïŋ ke bɔ̈ ke bï Elija bɛ̈n lööm, go piɔ̈u riääk abä lɛ̈k ke rɛ̈ɛ̈r yekɔ̈u. Ke kɔɔr bɔ̈ ku jɔt Elija, ku jɔ woi. Go Elija alamde cuat piny, go lööm, ku jël, go jɔ woi ke cï jäl acï lɔ. Na wën, ke jɔ lɔ dhuk akɔɔr bï jɔ tem, go yepiɔ̈u jɔ kiëët, go alam wën ë Elija bä yen wɛ̈ɛ̈r bɛ yök yic ë yen, go wɛ̈ɛ̈r ë yic lieu, go deet. Tïtda wën aa daai yen, go bï lueel riɛl ë Elija acï döŋ kenë yen, wɛ̈ɛ̈r acie yic liep, go lɔ lam tui, lɔ ku jɔ nyuc. Go tit yɔ̈ɔ̈k, yïn raanduɔ̈n abï lɔ cuat ë kur nïïm ë tëtui abuk lɔ kɔɔr. Go lueel, ka cäk bï yök. Jɔkï teer ëtɛ̈ɛ̈n, abï Elija ke yɔ̈ɔ̈k ke we lakë, we bä ke tiit. Ajäl, ajɔkï lɔ kör, jɔkï lɔ kör, abïk lɔ nɛŋ nïïm de diäk. Alëk bɛ̈n ke bɔ̈ ku lueel, raanduɔ̈n akën ku lɔ yök. Go lueel, ka ca lɛ̈k we wään, ku cäk piny. Go lueel, ka la kɛn jɔ jäl. Cï jäl lööny dhöl, ba ka kɛn kueen atɔ̈ ciëën, aye raan kueen ka bï lɔ kueen. Cï jäl lööny dhöl, jël. Ke ka jɔ döŋ ë kiir nɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Ë ke të ye wek piŋ, ku lueel, ayï Elija, Elija kenë Elija, acï tït ke baar, acï ke tiaam. Yɛn acï tït ke nyin, ku be Elija be bɛ dhuk. Na dhuk rɔt, ke kɔc kerou aa jɔ bɛ̈n bei wutic, ke ke cök Elija cök. Ku jɔ ya yɔ̈ɔ̈k ke raan bäär nɔm, raan bäär nɔm. Go ke liɛc ku le ke lɔ, kën jam kenë keek. Të wën le yen ke köör, go bɛ̈ny biic, cök kɔckë. Elija cï bɛ̈n jɔl a jäl. Kenë riɛlden wën thiëc ënɔŋ Elija. Në ye wɛ̈t yic, aka bä lɛ̈k yïn, yïn raan cï thök, yïn cï kë cït kënë Elija aca looi, yïn thukuldu aca kuany cök, cän akökölë aye leec në raan në këde kuany cök ë riɛl ë piɔ̈u. Elija kuc ë dhäär në Elija cök, ë të kën kuany de Elija të kën lɔ yök. Na wën cï kuany cök riɛl ë piɔ̈u, ka cïn ye lɔ yen bäny de Elija. Të lon ye Elija looi, Elija wën thɛɛr ë jam ke Nhialic. Nhialic aa thiɔ̈k kenë yen, kɔc ke Itharel wën na nɛn kë thiëëc Nhialic, ka le Elija bï lɛ̈k Nhialic. Ɣɔn bï Nhialic bï ke puɔl. Aca thukuldu ca kuany cök ë riɛl ë piɔ̈u, ayï cï Elija, cï jɔt nɔm cï man cïn jɔt nɔm, ke Nhialic kenë yïn. Ku ŋuɔt ke kuany cök, cän thukul, acän thök tɛ̈n, ka cuëc kɔ̈k aa tɔ̈. Yïn bɛ lɔ jäl, bä lɔ kör luɔi, bä lɔ kɔɔr ë daap ya, daap cït ë daap wën, yïn lɔ tak bï kɔɔr thukul. Yïn bɛ lɔ tak ya bï bɛ lɔ kör jam thök thukul. Bä ŋuɔt ke kuany cök. Na kuany cök cök, ke yïn bï tiam cï man cï Elija cïn tiam cï riɛl Elija looi. Yen wëtë, ke Bible ca kuëny yïn, bä riɛl piɔ̈u bä muk, bä këdu ya kuany, ke yïn ë piɔ̈u, ke kuany cök, ye kuany riɛl piɔ̈u. Ku kë yïn bä cï yök, ke ye kuany, bä kuany cök, bä kuany cök, ayïn adï ye dɛ ye la yök tueŋ. Nhialic kenë yïn, yïn cï jɔt nɔm, wala Nhialic ë kööl luɔi piɛth. Raan cï kueen, bï wo Nhialic ë lɛc, bï Nhialic bï käkë bï ke dhiëëth yic. Bï dɛ cït kënë bï bɛ nyɔɔl luɔi. Ku yïn ë ayï bï la luui, ku yï bï kë cït kë cï luɔi yïn, aba ya remember në thaar de thaŋden. Ku lueel ɣɔn an, akuën am raan bä bɛ looi, ku Nhialic abï kony. Cïmën cïn kony yïn cï jɔt nɔm. Në ye thaar, ɛn ë Bible dït, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n cïn këdït bä lueel. Kë guɔ lɔ thïn ë Panɛɛrë Koc, ë pan Alɛi. Cä bï nyuɔ̈th kën pan Alɛi nɔm bɛ̈n. Panɛɛrë Koc. Kërtho Bɛ̈nydït. Yen an, ba ɛn ya, ba ɛn piny bɛ dït la. Acïn ku la bɛ̈n ba kɛ̈n mony Kɔŋɔ̈r, mony pan Alɛi. Yen, ye mony tëtën ë këtën. Ye bɛ̈n kɔc juëc kën yïn kɔɔr, kɔc kuany thukul cök alec. Na caan bɛ̈n nhial ku looi, ai, ke tïŋ abï thök. Ke raan ai duɔ̈ɔ̈r lɛc diɛ̈. Ku raan cä kuɔc acïn kë cï looi. Yen, Akuɔ̈c acïn këdït bï lɛ̈k, luɔi ca tök, but ŋic ka juëc aŋoot tueŋ. Yïn ba la masters, yïn ba la PhD. So, right now, bachelor acïn ë tök. Ë tök bachelor, ke ŋic. Yen kënë täm jur ëbën cï la tïŋ. Na ca täm ca ja wan tök ya, ca na ja cuɔl masters, cï ja specialist. So ŋot cï la tueŋ, yï ŋot cï lu encourage ku lueel la tueŋ, kuany cï quality ba dït, school, yen ke pïïr. So kë ca looi, acia nyuɔ̈th kë ca gɔl. Mɛn cï kërɛ bɛ ca gɔl tök, ku kërɛ ca gɔl tök, kɔɔr bɛ jat bɛ ke. Bɛ jat na cie yïn ya, yïn jɔl abɛ̈n cök, yïn jɔl lueel, yen cïn piny kï ca kueen akï, ka bïn, ye mai tïn akï, because ke cïn na specialize or cïn, cï jal abɛ̈n ë school, can cie school bïn, acie kï bïn ë guɔ kueen. Na ca guɔ bï dan accountant, ke ŋic, të bï mai wëu, atɔ̈ yï cin. Na ca guɔ bï dan engineer, ke të bï cin, të bï yï baai, atɔ̈ yï cin. Aca bï guɔ lueel an, cï lɔ pan akïm. Ke të bïn akïm tɔ̈ piny, ke yï cin. So ke aŋot bï thol pïïr, ku lueel luɔi dït atɔ̈ kueen. Ku luɔi dït atueŋ, të yïn tɔ̈ wën tënë, ayuk kɔɔr ba dhil thok. Na ca jal amiäk dït, ku lɔ bɛ̈n Junub, ka bɛ̈n na kuɔny wok. So ke dhaman ca bï jɔt, kan cï bï jam arëët. Alɛc ë dhuk röt, ku raan cie ya kuɔ̈t kuɛɛn, ayuk ku lec arëët, because ë runë, kɔc kuën kɔc aa lec. Kɔc aa juëc kɔc nɔŋ kä loi ke, but kɔc aa cin dak. Na cï kën jɔt, jɔt kën yï, ku lɔ miäk bï nɛn raan bɛ̈ɛ̈i, abï bɛ̈ɛ̈i nyuɔ̈th pial. Ke kën ayen raan lec, ku raan cä kuɔ̈c kuɛɛn, aca lec arëët. Ku yïn akuɔ̈c, aca tïŋ luɔi cï gɔl, cï kën cïn abun aluɛɛl thïn. Ku luɔi cï gɔl, abïn baŋ bï bɛ̈ɛ̈r. Anɔŋ kɔc kërɛ ku diäk bäk bɛ̈ɛ̈r tïŋ nhial, të bï luɔi bï lɔ dɔm, ke ŋic ke kɔc kërɛ ku diäk abäk bɛ̈ɛ̈r lɛɛr lec cï yï lɛɛr wek. So të cï döŋ, ka lëu woi yen cɛn. Atɔ̈ yï cin, ba lɔ master PhD. Wo ko South Sudanese, wo na chances dït. Wo cï piny nɔm ke tïŋ wo, ku cïn të piɛth tɔ̈ wo, wo ye ke dɔc kony. So, lɔ Juba ku ŋic, të döŋ Juba, lɔ Juba ku ŋic, ku ye ke master adï. So, jo path ëtɛ̈ɛ̈n të piny bï lɔ tueŋ yök, ku I hope Nhialic abï yïn kony. Yïn ka piɛth kɔ̈k abäk yök, ku duɔ̈k raan ë kueen yïn, duɔ̈k alɛc ë kë ba looi. Ku kë ba looi yen ka ben nïn gam raan anɔŋ ca kuɔny yen. Kɔc juëc aa ke kueen ya, Gäräŋ Guëër cuk wɔ tïŋ na raan kueen ë wɔ. Ku raan ëmɛn, ë la yök ke yen, awär raan bï në South Sudan, because kë cï looi, ë kë cïn baai cɔ̈ɔ̈r piny. So kënë yïn kɔɔr, ba raan kueen yïn, ba cɔl nɔm proud yïn, or bï röt aa lɛc yïn. Röt aa jɔl ke yïn, go ya, na kueen akuɔ̈c yɔ, na kueen akuɔ̈c yɔ. So kënë yïn ŋuɔ̈th kë ba looi. Malɛn Akuɔ̈c. Raan ë cɔl wälë la kucdït, mama Gäŋdït, woi kɔc ke Pajama, ku jɔ na kuir ku thɔn kääc. A wään bï ku thiëëk, tiŋ bï cɔl apiŋ Deŋ Biöör acï raan ë woi ke yen, rin ke Bɛ̈nydït. Ku raan kuɔc acï raan ë woi ke yen. A wään bɛ mïth ke tïŋ, wek mïth akɔckuɔ, ke ka ye lɔ ciök ke wun. Ke an, ë guiir wek ku ba jɔl adhil akucdït. Ŋɛk ë köölde, alɛc ye Nhialic aye yïn. Acä kuɔl ë gäm, ca muɔ̈th ë yïn Nhialic. Ke tïŋ ye ka der athiëŋ ke yuɔt, ku acï bɛ̈i ë köölde. Ca dhiɛɛi dït arëët. Ee lɔ ɣɔn cï lɔ. Raan ë cɔl Kur Akuɔc, wën yök ke kuɔth. Ee mɛ̈th ë thɔn käi ke mäth ë rin ke Bɛ̈nydït. Yen kɔc aa wël ë mɛnh acï caan piɔ̈u. Ee bɛ̈n de ku bï rin ke kën yen ë rin ke Bɛ̈nydït, ku na në ya raan rin ë kɔc tɔ̈. Ke ya ka lueel akëdït ë Nhialic guiir. Ya na nɔŋ paan de Biöör Yuɔl, wɔ tɔ̈ piɔ̈u ë cɔi pïïr rin ke Bɛ̈nydït. Ya kɔc riëëc, lɔ bï muɔɔc dït riɛɛk kɔc. Aɣɔn nyɔu duuk ke kualɔ. Wɛ̈ɛ̈r ala madït, ala wɛ̈ɛ̈r akɔckuɔ. Wɔ rɔ̈m piny wok Kur Akuɔc. Kuɔl atɔ̈ thïn. Rial, rɛɛt, kɔ bɔ̈ looi. Wën nyaŋ guɔ lɔ lou. Wala ka de, wala ka de ka lɔ, wala ka cie, wala ka cie në guɔ du. Yöŋ yïn guɔ gɛ. Aluel yïn ë thaar. Wala Kur Akuɔc tɔ̈, wala nɔm thaar piny. Wën ku piny, buk lɔ gɛ̈ɛ̈r. Wala dhuk röt. Dhuk bɛ̈n buk jɔku coor kɔc gɛ̈ɛ̈r. Ka ke piɔ̈u ke diäär ma cïn ka lɛm ke ma tiɔp, ke Bɛ̈nydït. Ku cie baar. Kën a bɛ̈ny kɔ̈k, ku jɔl a jal, wala la kat. Rin ke Bɛ̈nydït. Ke ɣɛn këlë leec wën mïth akäckuɔ. Na ca yök piny ɣɔn wä raan kɔc piɔ̈u, ke rïc ala wut cï ka tuk rin ke Bɛ̈nydït. Yïn ŋö bï dït? Piɔ̈n ë kuc ŋö cï? Wën ke yïn awën ka ye jɔ ye dït ka ke nɔm ye baai. Ke ɣɛn piɔ̈u ayum de piɛŋ ŋa nɛy, ke rɛ̈ɛ̈r ë piɔ̈u ke kuer akuɔ̈c. Yï ke kuer akuɔ̈c. Raan ë kuɔɔr athɔn ka, rin ke Bɛ̈nydït. Awɔŋ ke jiɛɛk ke wurë nyɛ kɔc jɔ̈ɔ̈k, ku ke rɛ̈ɛ̈r piny tɔ̈ adhɛ̈tdë. Agut cï thaar. Jɔ lueel, jal ë wïn akuany cï ku yïr waya. Kuan ë tiŋ dït cï. Kuan ë wal acuël. Go lueel të bä la lɛ̈k en ë thɔn, lueel määth ë cï kërë kuur. Ye bä la mɔ̈c thɔn, ku ye bä la lueel. Go ku cuɔl, ku bä kɔn cuɔl. Awä jɔ na thaar dhorou. Ke bï dhiau, ya nyin kuany yen. Ya nyin ayï kuet. Lueel bä yï lɛ, lueel ram lok, lueel bä yï lɛ paandi. Lueel acï kuɛth paanda. Lueel abuk paanda. Rin ke Bɛ̈nydït. Ke yan kënë lueel wek kɔc kuɔ. Acï raan ë ke gɔl raan ë ya raan kɔn, rɔt bï jɔ tëëk. Rɔt bï cuɔt. Yan ë thök ka ya lueel tɔ̈ rin ke Bɛ̈nydït. Na ye kɔc ke rin ma wara. Ke yan kënë lueel. Nhialic ë käŋ. Ku raan kuöc, acuk dhiëëu ku wɔ kaŋö, lakin athiɛɛi acï bɛ̈n në dhiëëu. Cïn ma ke cak ë wun, cïn aye ma bï dït. Jɔ na nyïïn, acï nyin de paanden, acï ke lɔ̈ny, mɛnh de cɔl ka ka rɛ̈ɛ̈r ke rin ke Bɛ̈nydït. Ke ɛn an, dhaak ku cuɔ̈c. Ku na lok luɛl an, Nhialic acï baai ca thöl. Aa guiɛɛr la ye, la ye ke wek piɔ̈u, të bän ë jɔ yök bän ë luɛɛl thïn. Ke yen ë kööl, acï bɛ̈ny kööl, jɔ mɛnh wën ka yen ë ŋac wei. Yïn ë tiŋ ë ke. Nhialic de kuat de kɔŋ ŋö, acï kë piɔ̈u mïth kuɔn kë ca bɛ̈k ë kuc, cï lɔ bï ya piɔ̈u. Wo pa dɔ̈ɔ̈r. Jëm de kuer akuɔ̈c. Aye wo piɔ̈n ayï, ku aye wo Nhialic de ku bɛ̈n. Yïn wädï, yïn akuндï. Yïn akackun jɔ bä leec. Man ë kuëën yïn, ë bä mïthken bä ke bɛ kuɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Ke ye yï raan rin muk, ë bï kɔc kɔr yï nɔm tɔ̈ ke ka cuɛth thii ke man. Yïn ka bï a mukun ke ke run amiäk. Ca raan ë kɔŋ riɛn amiäk ke be kɔc, go ke nyïn akackun acak ke rin ke nhial. Yen kë cï ke looi baai tënë, ke kë cï ke looi. Yen aa wo wei nyïn, yïn ku kërau. Can bï meth, kun ë dɔm, ku jɔ kuɛ̈n, ku köön, ke köön dït ë piny nɔm. Ɣɛn acï röör bɛ̈ny nyïïk ke kuer akuɔ̈c, acak lec rin ke Nhialic. Ɣɛn an, ë wɛ̈i de, ɣɛn abï thaa jɔk, wën cak ke yic looi. Ma tɔ̈ kuer akuɔ̈c ë Nhialic. Ma wɛ̈i cuɔl ë ke yai, abï dɛ amɛɛth thuŋ de kuer akuɔ̈c, ba lɛ̈k yen ë thaade rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn acï piɔ̈u ayum, aa raan jam thïn, an, waac, rin ke nyïïk ë bä döŋ. An cï kɔc döŋ rin dun. Ɣɛn an cɔl abä jäŋ Deŋ Duɔ̈ɔ̈r, an man Biöör Deŋ ma yen paande Biöör. Ye bï bɛ̈n tënë, ë nyin ë nyïïr ke kuer akuɔ̈c. Ku ka ye buk ke tääu bɛ̈iken yic. Raan tueŋ ë cɔl Gäräŋ, raan tëm Gäräŋ, ë pan ayïk Abiɔɔr, ë yen mony alɛ̈k kan. Mony Agäu, ë Gäräŋ Col, Gäräŋ Col Maguar. Ayual, pan Alam. Mony Gäk, ë Col Dan Bul. Ayual, Guet Keer, pan Bɛ̈jiɛth. Ca kek muɔɔr. Ɣɛn a raan jam tënë, an cɔl Abuk, Abuk Gäräŋ Ayuur, an Abiɔɔr, an Pakɔc, an pan Ayuur. So, ka lan kuer akuɔ̈c acï thiaak pan Ayuur. Ke tɔ̈u ke cäŋ ke dï wën tɔ̈u ke bï ke ya looi. Lakin acäŋ wën ye dït ye nɛŋ athiɛɛi, ken aca rɔt jɔt ka ye raan pan alɛ, ba athiɛɛi dï, or miɛt piɔ̈u dï, ba bɛ̈n yïn raan cï rɔt kuny. So, të nɔŋ ɛn ka Abuk Gäräŋ ka jam nyin pan alɛ, nyin pan Gäräŋ Atënë. Ka ya lɔ wul ala kuɔn. Thank you, lon ca looi lon dït arëët. Acan raan bɛ̈n kueny. Ke wo kɔc rëër thïn, cï man rɛ̈ɛ̈r ɛn, arɛ̈ɛ̈r Kenya thïn, ku an, anyïn thii tɔ̈u thukul. Lakin acän meth rial miäkdu le thukul yic, ka bï ke la looi thukul yic, ë dhukde cïn ala cä bɛ̈n në ye tënë. Ku na ye mɛnh ŋic ë piɔ̈u, raan paan Ayï tënë. Bɛ̈n Atem aya leec. Të cïn bɛ̈n tueŋ yïn raan, apiɛth ba cath cök piɛth, cök na yï kɔc cïn bɛ̈n, ke ke bï ke follow. Gäräŋ Atem aca leec acän cök cïn ke bɛ̈n paan Kuir Akuɔc akën ke jɔ̈ɔ̈r ke ye kuthara. Acï ke jɔ̈ɔ̈r athiɛɛi, ku ka cï ke jɔ̈ɔ̈r ë luɔi, ku ka cï ke jɔ̈ɔ̈r ë kë cɔl ciɛɛŋ, acän ciɛɛŋ ënë ya thëëi. Ciɛɛŋ cïn we nhiaar wec, ke we paan Kuir, ku yak Padɔ̈l, yak Kɔŋɔ̈ɔ̈r ënë cï we yen gam, ku leer röt ë nyïïn bɛ̈n, ku ye cök, ku kuany ku cök ke yic. So, ë töŋ piɛth, yan en leec këdɛn tɔ̈ en thïn, ŋiɛc apiŋ keek. Ku thon tueŋdiɛ̈, nɔŋ yïn Akuɔc. Thukul acïn yic ëtök. Gäräŋ acï lon cï looi. Raan ë lon cï looi ë yï. Yïn cï Gäräŋ aca trust, ku acïn trust. Ku jɔ röt piny. Jɔ rɔt kuet. Ku bɛ̈n mɔn Gäräŋ. Jɔ jɔt mɔn jɔ jat yïn nɔm ye kööl. Ku cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Padɔ̈ɔ̈r, Adhiɔ̈ɔ̈k, paan Nyankui, paan Ayï, ke jɔ̈ɔ̈k ëbën. Ku cï jɔ döŋ ajɔn yen jɔku woi man. Ka jɔn bïn jɔ bɛ̈n miäk ku jɔ lɛ̈k ë bäkë. Paan alɛ, ka manda ku cuk bɛ̈n. Riɛl yic de. Acän bï kɔɔr aŋuɛ̈n ë kë wään yïn rial yic cath yic cök. Riɛl yic de acän ba jɔ yök nyan bï paan Kuir Akuɔc bɛ̈n jɔ man yic ku ciën keek. Ade kɔɔr tïŋ ya. Ku kɔɔr kɔɔr en tïŋ. Kɔɔr yïn ba piɔ̈u en kɔc wën ŋuan. Cän de daa kɔc ŋic. Raan wëënu. Nyan ke tɔ̈ tɔ̈. Bï lɛ kuande. Lakin ala ku lɛth bɛ biac nɔ̈k yïn ku bac, laŋ bac. Ku le bɛ̈n bï ku le raan cï kɔ̈r mama du yïn nyïïr akëc kuɔn a jam le ku yïn nyan ba cï pïïr le ku wën ba cï dɛ̈ piny. Kë raan kuɔth apiɔ̈u jam le nɔ̈k. Kɔɔr ba ca tɔ̈, ca tɔ̈ ya. Ku ca kek le. Ku nyin ca nhiaar arëët ban kɔc thïn paan. So, ɣɛn abï piɔ̈u miɛt. Bɛ̈ɛ̈r rin cï kɔc wën, ɣɛn abï piɔ̈u miɛt wën can ba nɔm ba rɛ̈ɛ̈r, ba piɔ̈u nɔm bï. Ke cï lɔ̈m bï bäth. Ke Reverend Gabriel Garaŋ Atem. Mat wek ëbën, ë cï wek jam wën nhial, ku aye lueel lɔ mat kɔc, nyin ayï ke wek wɛ̈t cï Kuir Akuɔc, ë mɛi de piny, wën cï tääu, të tɔ̈u en thïn, ku atɔ̈ paan cɔl USA, ku kɛ̈k ke cäk, ku thɛɛr ye ke käŋ looi acie thöŋ, tɛ̈k dɛ̈t wään, ku piny ye yic piɔ̈u cï piny kuɔ ku ke dït ëtök, wek ke thiëk ke ca wään cuk looi ëtök, buk bɛ looi yen ëtök, ke mɛi de piny thok ka, yen ka kën en bɛ bɛ̈n, ke we lec arëët. The same to Garaŋ Col Maguɔt, lɛc arëët, pa kë cï looi, ë töŋ de ka thiëk yiic wek kɔc kuɔ. Garaŋ Atem acä kuɔc acï kuɛɛn, ku të ye lim thïn, agäu en ka nyic en. Të ye raan lim thïn, ë muhim arëët. Ë muhim arëët, pa man adït, wël dï kunydu we ya ke leec arëët. Akuɔc akën cie mïth kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈i nyïïr akäc ke leec. Cie raan rɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈i nyïïr akäc ke leec, bï rin cï thok ë wɛ̈t thïn. Ku acïn ŋic ka. Ku Nhialic kënë week, we cï a mentors. Cie cɔl mentor ë raan, raan bɛ̈ɛ̈i nhial. Ku akuɔc, Nhialic acï thiëëc nyïïr akäc ke leec. Nhialic kënë yïn. Ke ya bï thök, ka ye buŋ de Proverbs, chapter 16. Ë jam man adäk yen, tɛ̈k de pïïr acän bä pïïrdu bä juiir ë këdu. Kën acän bï rɔt lëu, ke ke ya luɔi de Nhialic. So, kë kɔɔr, bï Nhialic abï yïn, wek kɔc yïn, Nhialic kënë wek, we cak. Kɔc kedhie, kɔc ke Nhialic, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä. Amin. An cï piɔ̈u miɛt arëët, ka kuɔc yom bä lueel. Yan lueel an cï piɔ̈u miɛt, ku ban agɔl thïn. Nhialic kënë. Ku Nhialic kënë, ë bɔ̈ ke ciɛth ɛn thïn. Ku bä wä thïn, ku kuan cök apiɛth, ku Nhialic Yakoba ku leec ke. Ku ŋö lɔ, ku wä yiɛ̈n röök ë nyïïn. Ë raan atë, aca leec arëët. Ë Yen ke ya dït ka kën. Yïn ca leec arëët wun cuɛt, ku tɔ̈ yïn thïn, luɔi ke ca looi. Ku luɔi looi kënë, acak piɔ̈ndu thïn lɔ Nhialic kɔc ke yïn. Raan ë ca bɛ leec yadäŋ, ee kënë col. Ee wun acɔl yadäŋ. Yen ee wun adï. Yen ë ca leec. Yen ë leec. Cakë bï paan, cïn ë raan thïn. De röör de nyïïr ye lɔc lɔc. Cï paandït acï jur, kë jur en mïth ka wä thok. Kë jur en, a jur acän mïth wä kura kuɔ̈t. Yen aca leec raan kënë. Yen kɔc kuɔɔth ke kuɔ̈t na cï leec. Wok bï wä laak wën acän mïth wä paan kura kuɔ̈t. Ku ë diäk kɔŋ ɣɔn, diäk Padɔ̈r. Ku yok wut ëbën. Ku paan ë wok thïn ë paan cï lieu thok cï yïn wok ë paan. Wo cie yäk. Acän, ca Nhialic ca leec. Akut cï raan piny cï bɛ̈n ya de wën ë cɔl gäk. Raan cï wën ë ya. Akut ë ye kueer ë ya. Raan cï col dääu. An ye wok, ku ye cï kuany cök cï ke kɔc kuɔn. Ku jɛ ɛn a yök yen acam ruai wei yic. Ka yök col. So Nhialic kën yïn, yïn mony ë nyathë ŋiɛc adë. Ana be kɔc kuir mɛn acï nɔm jɛ yen acam wei yic wën ë yïn. Ku ya kuɔc ca leec rɛɛn. Nhialic dɛn ɣɔn cï gam, ku mat ke thok kënë tiŋde. Ku bï ke mïth ke nhial, cïn paan en la thïn. En la thïn kën paan kën be bɛ̈n nhial thïn. So kënë ka ke tɔ̈u, yïn akuɔc. Bac piɔ̈u jɔ yööri, kɔc kuëër ë ali adï. Lakin kë cï këraŋ cä rɔt piɔ̈u acän bï ke dhil looi, ë wɛ̈t cïn cï nhial. Ke kɔc puɔth ëmën, ku raan kuɔc jat ëmën, aa kuɔc ëmën, ade kɔc cï kuëër. Cï kë cïn kë looi. Ku na yök ca bä bï cäric, ke ka tïŋ ë raan dɛ̈, ke ke lɛn piɔl cök, ku ke thaŋ thaŋ ënë. Nhialic kën yïn ë kuɔn aa kuɔn wär määr. Ka ku bï, acï röt guiir, acï yïn ë kun acï bɛ̈n looi, yïn lɔŋ kɔ̈k ajɔ looi. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Athiɛɛn ka Nhialic kën yïn mɛn ka. Acï mɛn ë cï, lakin man bɛ̈n nhial. Ye luel ka jɔn da wudhie. Ca piɛŋ ka tök ye ŋuɔ̈t. Kɔc ke dhie aca ke leec, thaar acam kɔc piny. Bɛ̈ny ala cï riɔ̈c nyïïn, ca nyïïn ke ka cï ke piɔ̈ɔ̈th acï looi. An cï bɛ ɣet, an cï kuɔt dɔm cin, ku an cï piɔ̈u miɛt. Ku lueel ku paan cï. Ke ba jɔ kɔn lɔc, aa kɔc ke bɔ̈ Nakuru. Ke ka bak ke, bak ke nyuur wek. Märken akuɔc. Märken akuɔc, ake jël Nakuru. Wal lɛ̈k ke ku luɛɛl ke piɛth ke jɔ looi ëköölë. Akuɔc, ajël nɔm. Ku nyuur ke akuɔc. Ajël nɔm ëköölë, go luɛɛl ke piɛth ke dan ca wɔ bï. Ku waan. Ku wɔ wɔ bɔ̈. Okay. Raan ë cɔl Bul Kuɔl Majak, ë tiŋ Awuɔl Cak. Diäär Bul Kuɔl, ë tiŋ Ajak Cak. Na wën cï ke piɛth piny, ë ka cï wek cak lec arëët, cak ke pur, ke bɛ̈n, ke cak ke pur, cak ke bɛ̈n tënë. Ke bɛ̈n apiɛth. Bɛ̈n ë wo cï piɔ̈ɔ̈th në week. Cï wo nɔm ke kuc paan cï ke, paan dït cï ke. Nhialic kënë week, ɛn am bï tïŋ cï ke. An kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ë juëc, ka ya, kɔn ë juëc ya kɔn. Cï raan. Nyan dït awën cï nyan lɛ̈ɛ̈r baai, ka cï jam, ka cï thiaak cï lueel. An cï ben cöŋ. Ë bä kën. Ku mɔ̈t ka ke cï nyan dït ë kɔ̈k. Akon luɛl ka da nyan. raan cï jam wën alueel ka kuɛ̈t ëbɛ̈n ë gɔl. Yen ëbɛ̈n aya lueel aye të ba lɛ̈k en. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëëtdït. Kueŋ thok akueŋ thok ë nyan wɛ̈ɛ̈r nyɔ̈n wɛ̈ɛ̈r thii këde. Ɣɛn an bɔ̈ Nairobi tënë rou. Ku kë cän jɔ bɛ̈n Nairobi në yeköölë, ku jam mäthdiɛ̈n Deŋ Jɔk yök. Yen am jɔ tɔ̈ ke ya lääu ëmɛn. Amɛn yïn Deŋ Jɔk. Wok ŋic Kakuma. Aba jɔt riɔu thok në atök. Yen rin ke wun wɔ jɔm cï la jik. Wek Padɔ̈n tɔ̈ ka, këtɔ̈ tënë Nairobi tënë. Yen wään tääu ënë ke Kakuma. Yen Padɔ̈n aya lueel a Padɔ̈n ë Nyibol. Ku Padɔ̈n ke ya cɔɔl Nyibol ë Padɔ̈n. Ye köölë. Ke ya la lueel a Padɔ̈n ë Nyibol. Ɣɛn an ë cɔl Nyibol a tïŋ wek kɔc tɔ̈ tëtï. Yen kënë amat kɔc ke nïïm. Ke ke bï ya mɛnh ë nyan Apiölöc. Ku ke bï ya mɛnh ë nyan Padɔ̈n. Kaam ë Apiölöc kenë Padɔ̈n. Ye kööl cän bɛ̈n ye köölë. Wɔ bï yök ka ye mɛnh ë nyan kääc. Yen kënë ya Padɔ̈n, jɔ cɔl Padɔ̈n. Ya Padɔ̈n ye köölë. Cän ca bï nyuc Nairobi mɛnh ë nyan kääc. So, akï rɔt kɔn wau, ku mɛnh thiin ë mɛnh nyan kääc. Nyin cär ajɔr, ɛn an jɔt rɔt na thiɛɛr, rɔt kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Ba bï kɔn. So, ke ya kääc na thiɛɛr rɔt kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ke ba kɔn lueel. Wek baar ë kuir akuɔc. Wo cï Nhialic ke mat arëët, ke kuur arëët. Paan ë jɔc piny mei, wo la Pajomba. Yen ë wëtheen yen abï rɔt jɔt ë kuur, yen Nhialic wo mat, paan kuir akuɔc. Amin. Yïn bï jɔt rot. Ku loi kɔn ŋɔ̈ɔ̈r arëët yïn. Yen raan thiin dï cɔl Biöör, yen ë luur rou. Ë mɛnhdiën ë rou, yen acï määr piny mei, go lɔ paan ë kuir akuɔc ë thaa 3, ku jël lɔ puɔ̈l. Yen acï nyan thiin ë jɔn Agäu acï bï ŋic tɛ̈n ake tɔ̈ thukul yic ëtök. Yen Agäu en acie bï dɔc ŋic röt. Yen kënë acï Nhialic wo man ë yekööl, buk bɛ̈n ë paan ë yekööl. Yen yïn akuɔc, Nhialic paan nhial cï wo mat, yïn bï piɛth ayök. Amen. Kë ba jɔl lɛ̈k yïn ke yï akuɔc. Lɛ̈n ye cɔl galam ku jal lɛ̈k mïth kedhie. Lɛ̈n ye cɔl galam acï rɔm. Cie ɣɛn kë cï bï thiëëu galam de akuɔc de köölë. Ke ya bɔ̈ të me ye cɔl Kakuma. Galam aye thiëëp në kɔc liëp acän ba jam. Në kë raan acï mat cï ɛn jam. Galam aye thiëëp, cän alam ɛn ëtënë ku ciɛth riɛnde ka bï lueel kɔk kɔk, ba lɔ riëëc ke ɛn galam aca thiëëp. Yen ayadë, ëmɛn bɛ̈i an, na bɛ̈i paanden ye köölë, ku wëi ɛn, cï ma wïc cän piu dek, ɛn galam aca thiëëp. Yen wek mïthkuɔ, kë ye galam gɔ̈r, acie gär moor yen dhiëthi. Yen yïn kɔn akërë de moor ye thaar, miäk ke jɔl ayiënë. Yen galam de akuɔc de kööl acï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r bïn acï piŋ. Ku na Nhialic de paan nhial cɔɔl, bï tɔ̈ paan ë rin ke wun wɔ jɔŋdït lajik. Amen. Rin bï aba ke jɔl lueel, ɛn an cɔl Nyibol Atem Aguer. An tiŋ duön mɔny Bor. An jɔ jɔl man. Ɛn a köc tɛ̈ rin ke Bɛ̈nydït. O malec. Ɛn kɔc ke cath ɣɛn akën ke lueel. Yen wɛ̈t tiɛɛr rin yic. Arɔŋ në Bol akak tïŋ. Yen ë kaman. Ë ti, ë man awak. Ku ke man Biöör, Biöör en ka dït. Ku waŋ tɔ̈ wut en ka jiɛɛr raan ëbɛ̈n ŋic. Waŋ de duööt amon atɔ̈ ka, ëtënë mɛndɛn, aya guɔ cɔl Kakuma tëdan cieŋ ku. Cän akën bɛ kɔn bɛ̈n ëtën, an bɔ̈ 94, ku ja bɛ bɛ̈n 2003. So, an kuc wut yic. Ɛn an ca wä kuɔn akɔ̈n diŋ. Ɛn an bɔ̈ wään ë lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ wään da jäŋ en ke bï ɛn piɔm, ka jäŋ an piny de Kakuma, ku paandi ye Kakuma. We ca ke leec we paandi, we ca ke leec we paandi en ca yiën nyin. Bï ke Nairobi, Nhialic ke we. Yen miëth acuku, na ya lɔku Kakuma, ka yeku guɔ tek dhiän, yï kaman acuku bɛ ŋic. Ëmɛn ŋiɛc we kaman, Nhialic ke we. Mäth ka kuɔc. So, malec, raan nɛŋ paanë, one of this house, aye cɔl Mama Rachel. Mama Rachel, you're welcome at least to say anything. Welcome to Ee luel mabruk. Daŋ Akuɔc. Ee luel mabruk. Thank you so much. I want to congratulate the graduate. Luel raan jɔt nɔm, ka ba leec, ka ba lɛ̈k mabruk. Luel alɛɛc nɔŋ yïn. It's a great achievement. Luel ë lon dït kë ca looi. Thank you for the invite. Luel we cak leec can cak ya kuria, we cak ya cɔɔl. The Lord bless you so much. Luel Nhialic bï we leec. And karibu Kenya. Welcome to Kenya. Luel ku bäk Kenya dan tɔ̈ wo thïn, Kenya de. Welcome to Kitengela. Luel Kitengela yen tɔ̈ wo thïn, adɛ̈r we cuk welcome thïn also. Ɛn kënë Kitengela. Thank you. God bless you so much. Luel we cak leec, Nhialic abï we thiëëc. Amen. Thank you. 30 second. Mäth Akuɔc. We cak tïŋ we bɛ̈n ënë mäth Akuɔc. We mäth kuɔ bɛ̈n also. Ca wël acï ke lueel ke juëc të wën. Ku I believe I will move in the school piɔ̈ɔ̈th. Kɔc guiir të wën. So, kɔc ke cath from KU, wën lëu buk röt jɔt, ku raan rin ke alueel. Rin ë Bɛ̈nydït, acïn bï lueel rin ka lueel keek, ɛn ë cɔl Bul Biöör Bul, ɛn Ayual, ɛn abɔ̈ wën cɔl, ɛn wën cɔl, ɛn wën paan Gak. So, awën lueel kɔc keek jɔt ke röt guɔ̈r ajɔt ɛn, ɛn keek. Athiëc Nhialic pïïr. An ë cɔl Mabiöör, Mabiöör Aliɛr, Aliɛr Mabiöör. An ë mɛnh Bor, mɛnh Makuac. Ku kë ca bɛ̈ɛ̈i ëköölë, ë ciɛɛr cï cɔl Tuic, mɛnh ca ye wundɛ, ku ca mäth luɔi wedhie, ku ke yï bɛ̈ɛ̈i. Akuɔc ë mäthdiɛ, ku mäthdiɛ lɔ. So ayuk ë wan mäth. Pan Biöör ku yak Padɔl, lëu bä luel mɛnh kɔ̈k kɔ̈k. Kë ca luɔi en shukran. De kam na kɔ̈k kuc ke. Kë thïn bä riɔu, yak bɛ yen wuɔɔc. Abu yen. Ka kuɔ tër. Athiɛɛn Nhialic. Amin. Rin cän ë cɔl Nyandeŋ Jɔk, an nyan Acuc. Akuɔc ë mäthdiɛ ke wan mäth ë Tokole. Ë ya duɔ̈i direct, Nyandeŋ aca kënë wuɔ̈c, ë ya jam, ku ya deŋ anëŋ kë cï wuɔ̈c ka ya jam. So, wo cï cieŋ mini 2022, ku abï Nhialic thiëëc këden kɔɔr piɔ̈nde. Abï yen tik, abï yen tik. Nhialic pïïr. Ai, cɔl Deŋ Ajaŋ Marɔm. An mony Abek paan. Wo jɔ maath wën Akuɔc. Sukul dït tɔ̈. So, wo jam wodhie, wo kɔc rin wo jam rëc. Lakin wo jɔ gam cin tɔ̈. Abï brother bä jɔ ŋɔl luel tï. Lakin wo mit piɔ̈ɔ̈th rin can tuk bɛ̈n kën Akuɔc. Akuɔc aya yök cï man cï thiëëk ë dɛn piny. Man yen man dhiëth en cï thiëëk more than wun. Because meth ku cï kërac looi dhuŋ tik. Correct. Mɛn. Mɛn tɔ̈ ke ya baar ku cï kërac looi dhuŋ tik. So, yïn cï mor aca lec, cï mor aca thiëëk bro. So, yïn ca lec arëët adë. Raan jam raan cɔl Nhial Nhial Macar. Raan cɔl Nhial Macar Nhial, an mony Biöör, an mony Bor. An Akuɔc ë mäthdiɛ tɔ̈ wɔ class yic. So, an bï piɔ̈ɔ̈th thiëc can ca bɛ̈n ëkööl. Akuɔc, thank you. Congratulations. Wek kɔc bɛ̈n thïn ëbën, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ku Kɔŋɔɔr ku jɔl a wut Padɔl. Ë raan jam tënë ë cɔl Dundan Gak Awuɔt, an mony Abek paan Alou. Ku acɔl mɛnh nyan Pawïïr. Ë ya tɔ̈ ke Kɔŋɔɔr, të cän bɛ̈n ye kɔn. Kiɛn kë tɔ̈u pïïr yic, aye lueel meth, ku cï kë piɛth cï looi, ë ka ye guɛɛr. Ku yen acïn ye guɛɛr ë kun yïn Akuɔc. Raan cɔl Akuɔc, acï wo rëër paan cɔl Karatina. Acï wo tɔ̈ tër kura. Acï wo tɔ̈ tër bäny. Ë ke raan ye rët. Kiɛn kë jɔ tök yïn Akuɔc, jɔ tök yïn Abalei. Kë cï ke kɔc ke guëër ye köölë. Ee kë cɔl lɛɛc yen ka ba jɔ lɛ̈k ke. Ba lɛ̈k ke adï? Adëŋ raan yen kueen yïn. Acï thukul acï looi, paan alek. Ŋö ba lɛ̈k keek? Amen. Ke ciɛɛŋ na Jiëŋ cuk bɛ tɔ̈u le jam. Wun cuk tɔ̈u cï ku lɔ tïŋ cuk bɛ tɔ̈u le jam. Jam wala cï ku looi. Ë bï raan Jiëŋ. So rin ka cɔl Malek dan ka wot. Wën ka bï a rɔt wɛc. Cï dïn ba bï a thïn. Wut Padɔ̈r Malek. Raan cï ku looi. Run diäk wäär ë wo. Ke thukul wa kuɔc, kuɔc, tɛm tɔ̈ tïŋ ciɛɛn, ë raan kun ciɛɛn. Ya kë rou. Because kɔc wën cï röt jɔt ëbën, ake close to këdäŋ, akuɔc, because ai thok. Abï ke jɔt nïm run bɔ̈. Amuk maktam, mïth bara, KU, ë yen nyin kääc ɛn tënë. Lakin, aŋoot ka tɔ̈ thukul yic, ku keek ayï thok ayï lɔ dhil. Yen kɛn ke yen chance, bï ke bï nɛŋ wɛ̈ɛ̈t tök yen ka kuɔc. Kë lë bä rɔt juak kï, akuɔc cï jɔt nɔm ye köölë. Lakin thukul cï döŋ ë thukul pïïr. Wala lë buk expectation kua lë buk bɛ̈ɛ̈i bï ëbën, ku juk ë kany akuɔth yith ka. So, thukul pïïr ë muhim. Acïn wɛ̈t dït lë bɛ, because aŋoot ka kën thok, aŋoot ka in classes. A luɛl wël, raan cï jɔt nɔm, ka lë ba ke däk. So, kë lë ba lueel ka, thukul pïïr ka. Thukul pïïr wo kɔc looi congratulation, kɔc muk akuɔc piɔ̈u, buk ya patient. Can pïïr ë ya step. Ku aye we bï ya uthɛthke. Uthɛthke aye we bï ja guide, kë piɛth bï looi yak riɔu thok. Kërɛɛc cï looi, diëkë këdäŋ thok, diëkë wak ku yöpkë. Mïth aye bï jam, ë yen system le wo thïn. So, wo ŋot we mïth ëbën, we subject wo jam, wo nyuɔ̈th kueer. Tiɛɛc na lë piny. Kuɔc acuk leec ayï wël piny acïk lueel. So, raan buk yen jam ɛn, ë Deŋ. Deŋ Amɔ̈u, mɛnh nyanda. Ku acie kë rɔt looi, ku kɔn lɛ̈k wën nhiaar kek arëët. Wek ë cï yen jam ɛn, ku nyïïr aa jam, ë cï tɔ̈ kërë wën la nyïïr aa jam, wën Amɔ̈u. So, ë nhiëër yen ka dhiac. Ke ya cï wën cï bɛ lueel arëët, aba ke tɛm kɔ̈u. Rek piɛth. Yïn akuɔc cï cä bɔ̈, ca tɛ̈ yïn thukul, ba ye piŋ ke ka nhiaar arëët, ku cän bä tɔ̈. Ë wëi acän bï raan wɛɛi. Lë bï ya gɔn kë kɔ̈k ka thiëëŋ. Ku le gut nyïïr. Agut cï uncle Kuir Akuɔc, ë kɔc kuɔ. Piɛnhde yen guɔ̈ŋ en, ke piɛnhde, piɛnhde. Ɣɔn en lɛ̈k ke Bol Col Awuɔl, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, akën bɛ, kën lɔ bɛ diɛɛr kë cï pɛ̈i. Ke ke tän bï bɛ̈n, ke kɔc ke nyic keek, ke kɔc. Jam piɔ̈u dɛn, acï lɔ piny ke yen acän athiɛɛi ye wään acï raan ë jän ke cïn nɔm guɔ̈r piny. Acie nyin wɛ̈n paande, ku jɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r de. Kë jɔ tɔ̈ wään, aa ye jɔ ŋɔ̈ɔ̈th, nyïïr ke Kuir Akuɔc, ku jɔ awɛ̈t thiike. Ku de kë jɔ bï paan Kuir Akuɔc, man, ke ka, aa ye cɔm në ke jɔ döŋ acän bï kë cam. Adhiɔ̈ɔ̈k aa yuan, aa kɔc ŋɛɛny arëët. Acän piɛth cï ke kɛ̈ɛ̈c thïn ënɔɔnë abï ke, cï kɔc ŋɔ̈ɔ̈th ë dhäŋ rot acän kɔc lɛ̈k dan nhiaar bï kek arëët. Piath Kuir Akuɔc, piŋ ë tän ke nyïïkɛn. Të jɔkë të thïn. Ja kuc, ke ya yuan, ku adhiɔ̈ɔ̈k, raan bän ke bɛ̈n dhiɛl awek, jɔkë le. So wek kɔc cäŋ riɔ̈c arëët, ke yen acak bɛ̈n yök ke kɔc kɔ̈k cï kɔc ŋɔ̈th. Ai kɔc rin tök, yen nyan bï. So mɔ̈k we cin, mɔ̈k we cin kuc. Yen bï raan wët, ku lueel Gäräŋ abï mɔ̈k cin kuc. So wek kɔc piɛth, wek cak wek tïŋ, wek kɔc nyiɛc kek Gäräŋ, ke raan tɔ̈u arëët, cï Gäräŋ Atem ca leec, ke ye luɔi yen. So mɔ̈k cin thïn. Ku wek röör ë nyïïr, acï kɔɔr acan, man cï wek paan ë Kuir Akuɔc, jɔ wek dhuëëŋ, jɔ wek ye tɛ̈ɛ̈r thïn, acäk lëu, jakë lɔ Padɔ̈ɔ̈n. La Padɔ̈ɔ̈n luɔi bï röt cï gër ë cuäŋ, gër ë cuäŋ ë mony Adam Athiäŋ. Ade ka juëc luui ke Padɔ̈ɔ̈n, akɔɔr bäk ciët jiɛɛr. Ajam arëët. Acie mïth juëc ë ke tɛ̈ɛ̈r ë run wek kɔc bɔ̈. Ɣɔn mïth aa ye tɛ̈ɛ̈r, ku luel aka ke wo ka lɛ̈ɛ̈t, ë la ca lɛ̈ɛ̈t, la ke wo gëlë. Ë mïth diäk ka tëër ke. Mïth wun jam ka thöŋ ë kuɔc. So, mɔ̈k wecin thïn, acan buk leec nhial cï man Akuɔ̈c, ku ke wei cï wei röt awɛɛi. So, acïn bï luɔi la thïn, wei nyïïr, yen ke luɔi ëkën. Yen ke luɔi nhial ke wei, acan ke paan de yïn, yïn ya ye ŋic tï, ee nyan cï bɛ̈n ku bɔ̈ ku ŋic paan de ŋic tï, ku ŋic ŋic de tï ke ŋic de tï. Ku na cïn na buk la yök, ee ke paan de tï tï. Ku agut cï nyan thïn awën, abï ŋuny de bɛ̈n cï thɛɛr ɣööt, cɛ nhial tï. Ke yen piath kërë thukul. Gäräŋ Atëm acï ke piɛth acï looi, ke dɛ thɛ̈i ra ɛn. Na kuɛɛn meth mɛn de ke looi, bï lec nhial ke ke caar arëët. Ku raan ënë luɔi wëu ye kɔc kuɛɛn ëtënë, ɛn kë lɔ ɣeer ku aŋiɛc. Ai wëu ke looi tap, raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r lui tuc jak, ku pɛ̈n nïn, ku bɔ̈ ku jɔu ke lööm ku ye wok ke nin ku puɔlku keek. So na cï raan ke ŋiɛc looi, ke kɔc ka piɔ̈ɔ̈th miɛt, yïn ca leec në kë cïn ke ŋiɛc looi tëde köör ë keek. Ke cɔɔi thukul wek kɔckuɔ, nyan thiin nɛŋ paanden aca leec, ke paande ëbën. Because na cïn të yïn nin thïn, cïn të yïn rɔt jɔt thïn, ke yïn ë diɛɛr, aca ka ke lɔ lɔ yï nhom ë thukul acï ka liu. So paandun ka lɔ lok, yïn cï responsibilities ba keek taak man adë wun ka liu, can wä yen ke lɔ nyin ë wun yic. Aye baai wään ke yïn pur, ku yï lɔ mac. But kek aa pur ku kek aa mac, ëmɛn paandun ke rɛ̈ɛ̈r, mamadu ke rɛ̈ɛ̈r apiɛth, ku mïth kɔcku ya rɛ̈ɛ̈r apiɛth. Kɔc ka ca kek leec because raan cï yïn yiën tëde tɔc, ku muk yïn, ye alanhdu tïŋ ka ke pïïr raan aca leec. Röök ë nyïïr kedhie, we ca ke leec në kë cï we bɛ̈n paan Kur Akuɔc, ba kek jat nhial, cï man cï wän mudhun cien tiam. Abï nɛŋ kë looi, baŋ cï dëër adït. Yen we läŋ keek, na yak cɔt dït arëët paan, ke yak thɔ̈ɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈ikun yic, can ëmɛn, raan ëbën aya problem, we bä ke lɛ̈k siri, can yith ayeke lueel ɛn acï lë bä tɔ̈ we lueth. Mostly diäär tɔ̈ man ka märken ke nyïïr, cïn märken ke wät tɔ̈ Nairobi tën. Märken ke wät ka liu. So we wɛ̈thii, märkun ka ya victim të lɔ märken ke diäärkun. So kɔc bä kek ka lebon because ade yïn lɔ ciɛɛn jɔt paandu. Raan cï dhiëëth, ee yï dhiëëth ba muk. Ku raan cïn nya thiaak, ee yïn nya thiaak ba muk. So yak keek lebon. Yic kɔc. Wok team dan ya Jäŋ ɛn, wok thök 2002 Sunday school. Ku na kɛn bï bɛ̈i, ke yïn cï la jam la, because ë jaras ka ye kɔc jɔt, wuth ka ye kɔc jɔt. Cïn jam ë yen la thïn. Ë kɔc jɔt bï kɔc yï moc. Agut bï Canada bɛ jɔ bɛ̈n ku Australia. So wo cï bɛ̈n rëër ku lɔ looi yic. Awään ë thany dɔ̈ɔ̈r, goku kar wedhie. Awo, wo cï jam yak acuk thiëp. Wo cï bɛ̈n la Wau, ku lɔ kënë Malakal, ku lɔ kënë jam ë Juba. So wo cï bɛ̈n la thïn. Because wo cïn opportunities, wo cïn kɔc ke kuën wo. Wek kɔc jɔ thukul puɔl në kɔc kuën wek. Ke bäk lueel rian, abäk lɛ̈k wo. Yeah. Because wo cï dɔ yɔɔr, wo la Ethiopia, wo cï dïr, ku wo kɔɔr buk thiëëk, because wɛ̈t thii ɣɔn cï lɔ baai. Acï wän ma lueel wën, Ayual, cï lueel ɣɔn cï ke lɔ baai, ai lɔ ku thiëëk ya guëm adï, yï ma wun de anya, ku lueel ku nɛŋ thukul kuany cök. So man nyïïr kɛn ai ke thiaak ka lui röör nyïïr keek cï yï mär kuɔ tɛ̈n. Ku wo ku man, wo jɔ tɔ̈ thukul cök, thukul cï thar riääk tëtï, we wɛ̈t thii. By the way, kërɛ ŋuan ɛn cï ɣet. Kërɛ ŋuan akïn. Yen galam, yen apiɛth. Ku galam akɔɔr bï ya mar ke Nhialic. Because paanda, paan juëc kɔc kën piööcë, ë problem. Na lɔ ku lueel ɣɛn ke piööc, lueel ka ŋiɛc kënë, mɛn tekɛ. Yök raan ke looi këden, ku dï go lueel ka ja wuɔ̈c ke yïn ë victim. So yïn ke subject of that day, ku lɔ ɣön du ke problem. So ye lueel ka ja tiŋ bɛ̈ny, ku na ye ɣɛn ke dï looi alë, ke ka bï piŋ. But a lueel ka ja wuɔ̈c ku acïn ye luɔi käŋ. Acï lui sak ke yï näk, acï näk ke yï mac. Acï mac ke yïn kat rɔt ba dhuk Nairobi. So kënë akɔɔr buk galam a lööm ku lok wo kɔc juëc ke wo, wo cï kar, you know. Aman ë yen kan, na nɛŋ raan nhiaar wu, nɛŋ raan nhiaar mɔ̈ɔ̈r, ke yïn lë bï luɔ̈i. Ee wu, you know. Cie wërëk. Akën yen ee kë ba lɛ̈k wek, wërëk abï bɛ̈n after maybe 28 or 2030. Ayen jak wek wɛ̈thii wek ŋoot wek kor, wo kɔc yï lɔ 50, wo ka ya problem. Kuɛtkï wërëk, gätkï këde, na nɛŋ raan ë wëu ku cuar piny kï lɔ masters. Na nɛŋ nyan piɛth cï dhiëndun tïŋ yï Deŋda mɔu, ë Deŋ ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke thiak ke bï nyan kuc muk abï lɔ̈ɔ̈k ë nyindu yic. Ku bï paandun bï lɔ. Akën yen ee kënë ba lɛ̈k, because masters alë ba looi kï në nhom tik. PhD alë ba looi kï në nhom tik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So kënë yen ee advice dhiën lë ba lɛ̈k wek, wek kɔc cï gät. Wek, wo cï lɔ social media, yen akɔɔr bï minimize. Ka cï röt yök, acï kɔɔr bï ke ya lueel thïn. Yïn ë lë ba rɔ ɣaac ke kuny man adë yïn rɔ ɣaac, ku jɔ yï thuradu, jɔ yï screenshot, ku jɔ tɔ̈u. Alɔ la nhiaak yïn bï mak nhom raan kuc guɔ̈p. Ku yïn yïn cï rɔ tuɔɔc wën thɛɛr, yïn ŋicku. So kënë akɔɔr bäk puɔ̈l. Okay, okay. Ɛn cie raan thïn wok ŋic keek. Ayen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc cï bɛ̈n, wek ca kek leec, yen ke an jam röt, nhiaar, piɔ̈mduɔ̈n, ayen bï puɔ̈th athiëëk. Raan diɛɛr ɛn ka bun. Yen ka nhiaar, an de ba jam ama can wei bɛ̈n thiëëc, can bäk puɔ̈th athiëëk ke jam cie yic tek. Aŋiɛc yen ee kë ye wek bɛ̈n thiëëc. Ee bäk jam yök ke cie yic tek. Akënë ka tɔ̈ nia. Wek wɛ̈thii ŋoot jamë. Dɛɛtkï wepiɔ̈ɔ̈th, akɔ̈c yic acïn kë tɔ̈ thïn, abäk tiaam wedhie, ku Nhialic abï week yiën purtha bï ŋɛk lɔ luui. Na jɔ thök, ke yï cak määth, yï lë bï luɔi lë ba yök simply. Akënë yen ee kë lë ba lueel. So yïn, yïn ca leec në kë cï nɛn tiaam, ku ca raan thiëëkic raan cï wël ke gam në yïn. Aba bɛ luɔi raan dɛ̈ rian, ku aba luɔi mïth ke nyankui. Nyankäi, yïn ca leec. Yïn cï mïth liep muk apiɛth. Yen anɔŋ kë ye Bible lueel man adë, na cï raan cï nyin jäl, ku ye raan piɛth piɔ̈u, ke kakë ka ye liep piath. Aye Bible aye lueel, ye Nhialic ke kɔc cï nin ka ye kek miɔɔc. Raan cï nin ke raan cï thou aye kë piɛth liep bɛ̈n amiɔɔc, ye lueel raan akën guɔ miɛt cï ŋɛk. Raan ee ka piɛth wään ye ke looi cï ke lɛɛr piny ke kën ke thöl, aye Nhialic ke lɔ dhuɔ̈k ku bɔ̈ ku bï keek në yen. Akënë ka tɔ̈ nia, yen ee yen nyïïk ku jɔ thiak keek röör thiekic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tueŋ wo cï Nhialic leec wo kɔc kuɔ. Ku ya leec kɔc cï guëër. Kë piɛth ku cï guëër. Ku jɔ kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku jɔ wël piɛth lueel cï man kɔc cï jam ëbën, ke Nhialic amit piɔ̈ɔ̈th nhial. Ku kënë ka ye jɔu wec adɛ̈r piɛth. Kë bän ë gɔl wek kɔc kuɔ, kë ye lueel aŋɛk acï, ye raan ŋö kë piɛth yök, ŋɛk ë kënë looi, ee ya kë ca looi, yen ke yï kuany cök. Athiɛɛi aye luɔ̈ɔ̈i. Athiɛɛi ca looi, ka athiɛɛi cï kuaar looi, aye liec cam, ku jɔ lueel ke miɛt ë göördu. Yen ka ye Bible ë lueel ë Nhialic, ë Nhialic Martin, abï kërac guɔ̈ɔ̈r ënɔŋ mïth ke wärken, ke kuatken, ke kuat diäk ku kuat ŋuan. Na kuaar cï kërac looi, yen ke yï kï liep kuany cök aciɛɛn, ku jɔ ya lueel ë ɛn raan rac, yöŋ ye Nhialic aman, ku ade kë cï looi tueŋ, yen jɔ bɛ guum. Ku na cï kuaar cï këpiɛth looi, ke kënë kɔc biɔɔth, ku jɔ lueel akuan ë ke kuan cï thieei. Ka wä lueel, nën akuër akuɔ̈c, raanë, ë raan cï kɔc dhiëu ɣɔn nɛ̈k yen, go Nhialic go röl ë kɔc tïŋ, ku liec paande. Kënë acï kɔɔr bï päl wei. Dɛ̈r ë reu, ë kë ye cɔɔl nyai ënɔŋ Jiëëŋ, acï thär kääŋ anya ku toc. Yïn akuɔ̈c. Toc acie toc wään, alë bï raan dɛ̈r bɛ̈n, aliɛm wan ku le toc, ku le ɣɔ̈k ke pïïr, ku le pïïr agut bï lɔ tonyden, ku buɔl bɛ tɔ̈u tonyden miäk. Yen kï cï paan Alɛk luɔ̈i. Paan Alɛk man acï kuɛ̈n, ka cï bɛ̈ɛ̈i nhial, ku ya cï yiën cin bil, ku lɔu ayï bï mai, ku yï bï dep, ku rɛɛc duɔ̈p acuɛl. Ënɔŋ wook kë cɔl Nyaril yic, ënɔŋ wook ke wo ye kɔc ke cɔl piöl yic agut Padɔl, aŋic Padɔl. Wo paan ë Deŋ Naguë, wo Deŋ raan acï Akuɔl, Akuɔl ë Deŋ Naguë, Akuɔl Makɔny. Aa ye nya, ku nɔŋ wook ëmën, ade nɔm toc, ku ke yiëŋ ke lɔ tuŋda thok. Kënë ka ŋic wo riɛnde yic de nya ënɔŋ wook. Wo nɔŋ paan Aguën ë Deŋ, yen nɔŋ pan adun, aca laai Aguë ë nya. Ku man ënɔŋ wook, ee wën rilic kë ye lueel, yen ka yeku piŋ. Wo nɔŋ aɣɔ̈u, kuny yɛn, ë kïk nɔŋ dhiëndït. Ë kïk nɔŋ dhiëndït, ee nya nɔŋ wook. Ku mɛndɛn, ee wä. Na kën këde lueel, ke wo cïï jam. Na lueel kɔc aa lɔ tuuŋ, ke wun aa yiic ka ɣɔ̈u, ku Kuɔl Makɔny, yen ka pɛ̈rku, ku jɔku liep bɛ̈n wo paan Ajäŋ Gɔ̈r Bek. Ee kënë ka piɛth nya. Ayen ëmënë, wac Athiëëŋ. Yïn bï cä Kuɔl. Ku yïn bï cä ɣɔ̈u. Ku jɔ yïn ke ya ca laai Aguë ë Padɔ̈ɔ̈lic. Na la bɛ̈n nɔŋ nyïïk, ke Kuir Akuɔc, ai kɔc piɛth, dhɔl alɛk, ku gäu, agut gäk, acï Nhialic acï ke thieei, wën bɛ̈i ke nyïïr aake yak piŋ. Guɔ lueel kara kɔc jam, ëlë kara raan ë kuany dhiënden, ku lueel ayïŋ abï ŋic lɔ jam. Ku ye raan ë tɔ̈u wën ye bɛ̈n. Ë wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt paan ke käk raan liip piath. Ë kïk ja yök paan ë Kuir Akuɔc. Käk Kuir Akuɔc aa liep piath, athiɛɛide kenë Nhialicde. Raan dɛ̈ Padɔ̈ɔ̈n cï käk liep piath ke cï thou, ee Diäär Manyɔk. Mïth ke Diäär Manyɔk ëmën, aa wär mïth ke kɔc ŋɔ̈r, kɔc ɣɔn pïïr ë wärken ku märken keek. Yen ke tɔ̈n mïth ke Kuir Akuɔc, ku jɔ kɔc kɔ̈k tɔ̈u kɔc ŋɔ̈r, agut cï paanda. Ɣɔn thou duööt ë biöör, goku liep pïïr ë kɔc ŋɔ̈r, ja wo kï kämën. Yen athiɛɛi dï ke pɛ̈n wei. Yen kɔc ke KU acak leec, ke ye kë kɔc kë athöŋ Akuɔc. Acän aye lueel na, aye kääŋ de English lueel na kɔc thöŋ ke ka cath. Wek ëmën we cak leec, wek kɔc ë thök, ŋoot ë we lɔ tueŋ. Ku wek kɔc ŋoot cï man ë wën, Atëm Arɔl, yïn ca leec. Wuur aa jör wɔ nïïm ëtök ë Kampala, wok ë kuën ëtök. Ke wään cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n goku fursa yök. An ë thök abä nɔŋ 13 years. Abä my secondary school certificate, aye Teacher Training College, ë luɔi 205 to 206. Guɔ lɔ luui Junub Sudan ke aye tutor. Na ɣɔn ca wëu ke yök alɔ jama. Yen, të kun aka, we cï nɔŋ fursa juëc. Kɔc ɣɔn cï lɔ Banyudu, ye ŋɛk jiän paanden, arë buk lɔ kuëk cï man wärku abär, ee cïn kë jam. Wok alɔ kuëk, by the way. Wok alɔ kuëk cän thaar, thaar koor yïn ë ka yï cam ba bɛ̈ɛ̈i wën ba nɔm ba luui. Lakin ɣɔn acï Nhialic bɛ looi arë bï kɔc juëc ke wok abïk bɛ lɔ America. Ë kɔc man aa kueen kɔc. Awään ke Nhialic be dɔ̈ɔ̈r liep bɛ̈i, ku be wuli lɔ Juba, wo cï kɔc juëc kuɛ̈n ëmën ë families kuɔ yiic. Yen ë purtha yeku pän ke wei, ke wo cä ben acuk bɛ̈ɛ̈i bei, wo yïth acïn kë bï Nhialic thiëëc wook, ee raan cï këde thueet, yen ka bï daau cam. Kënë luɔi kë thukun apiɛth. Yïn Akuɔc, wok ëmën wo cï yï thiɛk, wo kɔc ke cɔɔi kɔŋ ŋör, ku kɔc ruääi yïn ëmën ë pɛɛi ke nyïïr akɛckun, ku panɛɛrdun, ku wundun, bï kɔc ŋic rin, ku bï kɔc luɔ̈ɔ̈i raan ë ka yeku riëëu rɔ̈ɔ̈k, ku tuŋ ayeku jɔl a yök paan ë Jiëëŋ. Wok rɔ̈ɔ̈k wo cie cieŋ dhiän, acän paan ë Jiëëŋ ë kuat en ke rɔm, yen ke käke cam, ku looi käke. Lakin wo kɔc rɔ̈ɔ̈k woi tök looi, ye raan ë biöt dït, ye raan ë piɔ̈u lɔ̈i, ye mɛnh Padɔ̈l, wek aa rum dhaadu ku wën kuui, cï man ë wän määth, alë bï rɔm ke raan dɛ̈t ë kɔm ŋö bäk, ku yan rum wo kɔm ŋö dït, wo jɔ röt piŋ, yen ë ka cieŋ rɔ̈ɔ̈k. Kë dït ba lueel cän an, an cï piɔ̈u miɛt, ku raan cï piɔ̈u miɛt acïn wën ë bɛ̈n bei yethok. Kë yan piɔ̈u miɛt, ee kë cä läŋ de Kuir looi, läŋ de Kuir Akuɔc. Cä la lɛŋ ka kaya, ë nyan diɛt ë kaya. Kënë tï. Kë cï looi paan ë Kuir Akuɔc, ee kë piɛth. Mɛn paan ë Kuir Akuɔc, acï tök ke cï ciek. Kën bɛ̈ɛ̈r, Juɔn Akuir ëtök, ŋa cï juɔt dït thïn. Kɔc ke paan ë Kuir Akuɔc atɔ̈. Kë ya la leec, ë Gäräŋ Atëm. Gäräŋ da tïŋ, athiak alɛ̈k ke kuir pïïr. Yen ke raan cï kuir tïŋ röör ke nyïïr. Yen ka buk kërë kun cï kun ka jiɛk ë nyuɔ̈th, jɔ nyuɔ̈th keek. Ë tän cien kuir akuɔ̈c, cien ë tïŋ guɔ̈p, tïŋ acieŋde, ku tïŋ jamde, ku tïŋ cieŋde. Yen kï kë cï liël looi ye kööl. Amanë, Gäräŋ da tïŋ de Gäräŋ wun acuek aca leec, rin ke Bɛ̈nydït, ke nyandiɛn anɛ̈k. Ë wɛ̈ɛ̈r cï lueel wël ëtënë, ku jɔ lueel, nyak, ee ye gut, acan nyak ku kuc cieŋ ke paande. Ke ka cie ke paande na cï wec acie ŋic thiëëk. Alɛŋdiɛ̈ aya lueel acïn ŋic la cieŋ ke monyde. Yeŋa cï en kë looi ye kööl cït. Akën, yïn alɛk nyuɔ̈n yïn ca leec man wut. Yïn ca leec nyan Deŋ Aŋäk. Cök rot mɛnhdï. Acan paandun, aca dam tum nhial. Ye kë kë jiɛɛm ye köön ë këpiɛth, acï be ya kërac ë këpiɛth. Kënë, we cak leec we paan alɛŋ de piɛth. An ye pol arït wään, tääu an bï arït. Köön, ku ŋa le Gäräŋ Col, ŋa cän bɛ jɔt we kɔn ŋa dam we paan. Raan, aca leec aya. Aye wään jɔk amaden maar ke ye ŋa cä lɛk acä kuɔ̈c acï kuɛ̈n, ku Gäräŋ Col Maguat, akuël deŋ ëmën, amɛn ajɔl de ka lɔ̈k, jɔl ya bï bɛ̈n. We cak leec röör ke nyïïn ke kuir akuɔ̈c. Agut cï dääk, këdë, agut cï Col ë dääk, ajɔl dɛ̈ŋde, abï lɔ ajɔl de cï Gäräŋ Col Maguat cï. Paan kuir akuɔ̈c. We kɔc kuɔ. Acïn kë ye lueel, cän ee Nhialic ë ŋa ye dhuɔ̈k lɛc, ë kë cï luɔ̈i yï. Alël ë cɔl mɛnh ë paan piɔ̈u, ku këc kɛ̈k yïn ë Nhialic, bäk bɛ̈n cieŋ we yen. Ka yic bɛ̈ɛ̈r arëët. Ku ya cï tɛ̈k yïn, ke ka cï mɛnhduɔ̈n ë dhiëth. Röör ke nyïïr ke kuer acï mïthken cak ke dhiëth. Amen. Acï ke dhiëth ke ya. Ya jam, ke raan la lueel wɛ̈ɛ̈r ya ba lueel, ë ŋa ye mony de nya lueel. Cï jɔ pïïr, ku lɔ rian, ku räm piny we yen cäär, ke thiɛny de wan aba dhuk yïn, yïn ka be dhuɔ̈k yïn cieŋ. Amen. Acï kë ba lueel, acï piɔ̈u miɛt, we acï Nhialic jɔ lɛc, we cak leec we kɔc ëbɛ̈n. Wan kam du. Acï kɔc tënë rin ke wun ku wä ku jɔŋdït acï. Lɔ thök yic, Akuɔc, ku bɛ lueel Akuɔc. Aŋic ka bï ke lueel, lakin kɛ̈rɛ de wën, ku jɔ lueel ye. Yɔm guaŋ guaŋ loc, piu dhɔl acïn ke diŋ da kɔc. Amin. Yïn ya ke ba kɔn lueel, an ë cɔl Akuɔc, ku kuir Akuɔc. An man kɔn mɔ Palau. Ajɔn cɛ ajɔn ɣɔn tën raan de rɛc gai piny maybe. Akënë lueel wë. So an loi degree kënë economics and finance. So wën ca ba ke gɔl alɛɛc. So kë tiɛl ban alɛɛc arët, ban alɛɛc abï pïïr thok. Can aca nyuɔ̈th, aca lieu nyin. Wan tam ba maybe da raan ke lɔ school, ka juëc aa tɔ̈ ke kuc röt. But aca lɔ school ku ke yïn pïïr aye lɔ tïŋ in a different way. So Gäräŋ Atem aca nyuɔ̈th ɣɛɛr, an cï jal muɔ̈th yic, ku an cï ɣɛɛr yök. Raan dɛ̈t ba lɛc adɛ̈t, ee Gäräŋ Col, Gäräŋ Col Maguar. Ke mostly, maybe an kï rëër wei yen, but pan Agäu, an ee rëër pan Walin Deŋ Akuɔc, atɔ̈ Nakuru. Awan ka Agäu, li thiak baai ka liu dhade, 2013, ku jɔt ke 2015 jɔt Karatina. Da wan a crisis ke South Sudan cïk röt gɔl, ke wai bɛ riɛl, go paan Deŋ Akuɔc go jɔt, ler kemic Uganda. Go jɔt döŋ tën. So an jɔl ye jal de, an tɔ̈ boarding yic, da ca bɛ̈n holiday, kan bɛ lɔ pan Agäu mat. Da ë dhaman school kan dhuk Nakuru, arë ba thök form 4 2018. Ku raan cɔl Gäräŋ Col, okay, Gäräŋ Atem, ku Gäräŋ Col, acï tɔ̈ cï baba. Yïn ba, bï baba du jal ke koor. Ku cï raan wën ë lu advice. Yïn pïïr ai, alë ba wuɔ̈c cök da ye raan kɔc piɔ̈u. But ai nyuc ai ajam, ku luel kën aye looi dhede, ku kën aye looi dhede, da cï kën yele ke looi dhede. Arë ban a raan cï ɛn wɛn. Ka lë ba ke leec agut cï thök pïïr. Yani yen Gäräŋ Col, acï piŋ aca lɛɛn ku luel an bï jɔt nɔm Friday date 15. Go jal bï Wednesday, londei go ca kac, ku bï, arë bɛ lo attend on Friday, Na ye wän aköl ka cï rɔt dhuɔ̈k luɔi. Ë lëu ban lɛc arëët kën. Raan acï lëu bï ka ke kueen, tëdɛn të yen en paan ë jur. Ku acï lëu bï raan wan ke cï cuɔɔc yöŋ lɔ dï. But aye wën kën yï thiëk, ku ë raan awën rëk raan, go londe wan ku bï tën. Ka lëu ban lɛc adɛ̈r. Col Dau, ë raan dɛ̈ cï bɛ̈n adɛ̈r family dɛ yic. By the end, lëu ba jam an cï thiëëc. Can family cï ya dhiëth thïn, aya dhil. Ku röök ke nyï cï bɛ bɛ̈n panda, ai kɔc thiëk yic arëët. Da ba wa jɔ tɔ̈u man, bï jɔ tïŋ, kɔc cï ke dhiëth ku cï ke la thïn. Ke raan dɛ̈ ke cï piɔ̈u miɛt agut cï agɛ̈r. 'Cause adhuëŋ, adhuëŋ lɔi. Adhuëŋ, adhuëŋ lɔi. Ku röök ke nyï ke, acï ya panda man. Ka ke kɔc paan kuer, can acïn kë wën rɔt looi ke liu thïn. Ku kɔckiɛn ke KU, kɔc cï bɛ̈n ëtën, aca ke looi invite ku gam ke bï ke bɛ̈n. You know, sometimes da cak lɔ school yic, we ya, we bɛ̈n different places. Ku da cak lɔ yök, ke we tɔ̈ family tök. Mɔc Nuɛɛr mɛn ayen ya brother du, ayen ya we tök looi. Ë baai të cie kɔc juëc thïn, yen ë kɔc ke thok lɔ tik, but da tɔ̈ kë tök, ke we tök looi. So we cak lec we kɔc KU, we kɔc cï invitation dï luɔi honor. Kɔc ŋɔ̈r wunda, we cak lec arëtic, can cak bɛ̈n të cï kën. Akuɛ̈n am guɛ̈ɛ̈r, by the way. Wan aya lueel seat maybe buk ke lööm ke ke thïrë wɔ madï. But awan cï lueel tääu ke 50 ama 100, maybe kɔc abï bɛ̈n. Ku man an cï piɔ̈u miɛt arëët. Akuɛ̈n an këdië, lëu bï guɛ̈ɛ̈r kɔc cï kaar. So, shukran, lueel. Oh, dɛ̈r ba lueel ë trading kua yen. Ai lueel raan tɔ̈ tueŋ yen ë kuany cök. Ɣɛn acï raan diën tɔ̈ tueŋ wään ë family dan ku rak kuɔc tɔ̈ school yic. Aba jɔ kuany cök. Këdï aca looi man ka ca looi set. Ka cï jɔ a challenge rɔt week. Bï raan kuëë bɛ liu wony nya, ka an cï bɛ gɔ̈k. Ajɔ liet taak piɔ̈n tɔ̈ pei. So, school liet kuany cök, kuany cök. Dɛ̈r ke ɛn ama bäk ya won. Ai dhaman dɛ̈r, of course, raan cï rɔt yen, abuk jɔ ben nhial won diŋ arëët bï tëdan cuk der bï lɔ wuɔɔr. So, shukran dun wedhie, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kën wek. Wek ca lec. Ku paan Ariŋ Makɛɛr. Joŋel, wën ŋa Ariŋ yen adït, wɛ̈t ka Ariŋ yen kuɔny. Deputy de, akɔn. Yen ka Deŋ Dhïn Acɔk. So, ke kënë yen ë Dhïn Acɔk yen ë guur. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈th kɔc cï guëër wedhie. Anɔŋ kë tuany. Wek kɔc kɔ̈k, acie këde kë piath ëtën. Yïn Akuɔc. Palɛ̈ra ka ke wun cï guiir. Kɔc kaar ë Padɔl Palɛ̈ra, ariöc cï thuaar kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k keek. Raan tök Akɔl Makuën, ku raan tök Akunydït. Thuaar kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k dït ɣɔn ɣɔn dït ëbën ëbën, acïn raan dɛ̈ bï cï la ke keek. Akɔn ë Deŋ ade nyïïr ke wun, ade kë cï wun ade nyïïr ke thiëër ku rou. Nyïïr ke man Akɔl ke ŋuan, nyïïr ke Awal ke diäk, nyïïr ke Abul ke dhïc, të bɛ̈n nyïïr ke thiëër ku rou. Ku ke kedhie ka ŋɛc ke paan ë Deŋ Akɔl ke mïth ke raan jɔ jal ke cï raan bɔ̈n. Man tɔ̈ ɣɔn piny acï raan ŋuɔt ë thou, yen ke kan dɛ të buk thɔn Akunydït. Ënë dhïn cï kë cï jɔ bɛ̈n lɔ ye köölë, abɔ̈ ë këde, adɛ̈ŋde. Wään yïn kuet, yïn kuet wään 91, kë cï ayï ke tɔ dɔ̈r ë mi nyuɔ̈th mïthke, ku bɔ̈ raan baai ke bï wïc ka yïn ë. Kë lɔ diëër ka cï raan kɛ̈ɛ̈k ku raan kuɔc cï raan yök ba wɛl. Ale Nhialic ye yen athiëŋ Deŋ de Biöör. Nhialic ye kuany cök aya. Ajur acï ɣɔn diäär ake piny, bä we piny man ai ca kɛɛr. Diäär aye lok ca gaany, agaany a lok kɔc bï, araba jɔ diäär bï thaar, ka ba bï miɛt. Ye ke tan ë tiŋ ë ku ye ku ye ku araba jɔ yök bï, cï yï jɔ dhiëk kol, ye ke jɔ kan a tiŋ, ye ke ya wei raan. Yïn Akuɔc kë ca looi, cï röt ke nyin ka cï looi, acï kɔc wään ke 91. 91 wään ë wä raan cï ke pïïr, ë raan rin ë Pathode, ka bï paan nyan ke. Ee riɛm wään ë röt nyɔk. Ee raan rin bï kɔc thöör de jiëc, bï bɛ̈n muk, yen ke pïïr yen kë cï looi yen. Kë cï looi yïn acï wek abï paan ë Kuir Akuɔ̈c. Malake acï yen yïn, acï dït ayï paan ku dït. Acï lɔ kɔŋ nɔ̈k, acï lɔ dööl. Acïn të bï baai yic thïn ëtën. Yen amɔ̈k thïn. Ke yïn, yen ka ke tïŋ ayï, yï rɛɛc yen nya rɛ̈n, rɛ̈n, rɛ̈n la lam nhial, lɔ raan bɛ̈n, ka ku nɔm dït jë nyuc, jë luɛl ka ku däm en, ë raan cï kueen nɔm, cï jɔ tïŋ, ku looi, ku nyak acï ŋic, ye ka ye ka piŋ de nyan ë thiëëk, wën akɔn, kɔn, cɔl, cɔl, de nyan ka cï ya tïŋ, ë ke cï la looi, ye kɔc, yï kɔc, ai paan ë la bɛ̈n nhial. Ba këden acïn alɛɛc bï yïn aba yïn keek, yïn Nhialic ba yïn ka bï la tem ke yïn Nhialic keek ba ku ka leec. Acïn bï wok wok thok, ba ku jɔ lɔ̈ŋ ku bï Nhialic, Nhialic ke kɔc ke cɔk ke looi dɛ̈t cï kënë bï dɛ̈t yic. Kɔc tënë rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ke lueel ke dhiën, wën na biɔ̈ɔ̈k man ba wɛ̈t cï raan lueel ba bɛ̈ɛ̈r yic. Ke ke kï cɔk däär, ye ka thär wään. Ku cuk ada Juba dam ɛn cï dhiëëu, ë ka ke wään akën yen, yen bänydït wään, tɔ̈ rɔt ke jɔ piny dït wën. Ku wään akën bɛ̈n aye, cïn ë wuk käŋ. Ku wok ke duɔ̈k ke dhɛrou. Duɔ̈k ke dhɛrou ke piny de piny cï lak dhɛrou. Aman ë liɛk ka thar ya. La ɣɔn, ke muɔi ɣɔn, aɣɔn ke muɔi ɣɔn ke kɔc riic. Moc kueer ma buur abɛ̈n, ku pɛ̈ny ka ye laar ku këriëëc ëbɛ̈n. Aɣɔn ke moc kueer lɔ ku le ka ku kɔn le lon gaar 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 ma kɛ. Ku lɛɛr paan dak. Ade ke bï tïŋ. Ku gääu na cï lɔ, ku cak cuɔt rɛɛc ke ya bɛ̈n. Ai, ya ke cak cuɔt ke cak bï raan bï ku maŋ ke kääc. Akën thou ke bɛ̈n. Yïn ye wa gɛ̈ɛ̈u ba lɛɛr paan dak. Yen ke ya ma. We wä thii wä de ye ke ye kën. Acï bɛ̈i cieŋ ma wan. Ye ke wä ke kɔc bï bɛ̈n tiɔp, acïn kë loi ku. Ku la ku tiɔp, ke wä kën abï cieŋ. We bï cieŋ thïn, we bï dɛ gari, we bï dɛ tuɔɔk, we bï dɛ män, ŋö kën. Acï ba guiir të kueec abï jɔ bɔ̈, ee ŋö de kë tɔ̈ yen ke luui ëmën, ke ŋö tɔ̈ wek ke paan Marɔl. Aca guɔ ŋic wek ye wä. Yen ke yen, agut yan wään, ku bï yen cɔl bï nyam, yen mɔ̈u apiɔ̈u, a jur mɔ̈u wun tën wään, na wään tën ka na tën bɛ̈n bɛ̈n. An kɔc tën rin.